Nupi ṭha pawl ih au aw pariat. Pakhatnak, keimah ruangih ka pasal a thanau ding cu ka siang hrimhrim lo. Kamala, Nehru ih nupi. Pahnihnak, ka pasal ih khuaruahnak siatsuah dingin thil ka tuah dah hrimhrim lo. Laura Bush. Pathumnak, ka pasal hrang nupi ṭha bik si ka duh ih nunau hlimnak famkim cu pasal le faate pawl umdan ah a ṭhum aw a si. Nancy Davis, cangan thiam minthang. Palinak, ka hnaṭuan tum bik cu ka pasal in thinnuam te ih kan rampi a kaihhruai theinak ding ih bawmtu ṭha sinak lawng hi a si. Anna Eleanor Roosevelt, USA President Roosevelt ih nupi. Panganak, nupi ṭha cun tawh-awknak ih ṭhat lo zia ngun takin a ruat cia ih ṭhen awk ih buainak thawn pasal hliamnat hnakin ziangvek harsatnak tuar khal a huam sawn. Miss Kinsella, zirhtu. Paruknak, leilungpi in kei hnakin ka pasal an theih a ṭul hrimhrim, ziangahtile a nun lamtluan tleuter ka duh ruangah a thinharnak a parah ka thlen dah lo. Russia hruaitu Joseph Stalin ih nupi Kota Sanides. Pasarihnak, kei hi leitlun in in theih a ṭul lo. Ka pasal kha leitlun in a theih ih ka pasal in in theih cun a tawk a si. De Plaza ih nupi. Pariatnak, pasal ih harsatnak hi theih tum ding, bawm ding, an hnaṭuan hnaihnoktu le ṭemṭawntu si loin hlawhtling ko in bawm sawn ding a si. England Prime Minister Winston Churchill ih nupi.